Ka luaibual mahmah hong kithih khaih den kei inah. Bang bang zong halleluiah maw inah, ya, Columbus pawlpite tungah thakin ah Shalom cih Pasian kiang pana daihna hong tung ta hen. Dena Sia Paupi na cih mah bangin ah, i kimuh loh sawt a cih mah bang kimuh loh sawt maw. Inah bangbang ahi zong tuni inah Pasian a zahtakna le kei hong itna ci mai ni maw. Pasian a itna le kei mahmah hong itna inah Sia Paupi inah ahi bangin ah hun hong piak ka lungdam a hangin hong pia kei le zong a gilo khat hi leng maw. Inah nang bang hanga kei pipi hong pai inah hong pausak lo a ci thei ka cihnopna maw, a hangin hong gen ding e inah. Dena aman short maw, sawt maw, sawt, speed kithei lo maw, tua hi cianga sawt ahi khaka le short pen en i lak cianga sawt maw, tua pen ei i spelling tawh at leng inah sawt, hong sawt ahi cianga sawt ahi khaka le no a piate hun pete a khial hi uh teh cih a masa inah hong thum nuam ing inah. Tua cianga ei mi siate cih dan le mai a tawi khit naka le pen ko thu hi a cih dana maw inah. Short ahi a, sawt ahi phial le zong, Jesu min tawh hong maisak in cih a masa in hong thum nuam ing inah. Kong gen ding bel zong peuh a tam khaka le zong maisak inla, a tom khaka le zong ahi ding mah hi na ci un. A hang inah pawlkhat zong hong theisa om ding, hong thei nai lo zong om ding, kimuh loh sawt a cih mah banga kong pai loh bel kum 3 kum 4 a pha tam maw, a hiang nong theih loh hanga hih Columbus pen ka nau tual kaihna hi inah. Tuma kum 20 ahi zong 21 maw phial inah, hia Singsing Siankimte khawng zong piang nai lo, no hon khat zong naupangte piang nai lo, hon khat zong tung nai lo inah. Ko pen Sia Paupite innkuan tawh, Doctor Pau, Siama Don Ngai Liante nupa tawh ko pen a ki-it mahmah hi inah, a kidelh vangvang hi inah, Elephant Chicken Day ni khawng bang pen bel. Tua ni khawng bang pen ka gamlat mahmah uh hanga pen tua Thanksgiving ni maw. Tua ni pen a kimu tangtang, a kihawh tangtang, a hiang amau bel hong phawk nawn kei uh maw. A hiang ken bel phawk tautau lai, Elephant Chicken cih cianga sai-ak maw. Inah Thanksgiving ni cianga sai-ak kigo ai cianga tua pen direct translate Kawlpau hi ta leh, Mangpau hi ta leh, chicken elephant maw hi inah. Dena a cih dan inah, kong gen nop pen maw, hong maisak unla a tam khak le pawlkhat teti panna ci ding maw, kei i nuntakna sungah ka zat khat tawmcik khat hong gen ing. Tua khit cianga taina ahih kei leh thuhilhna a om a leh hong maisak un, a mel zong gitloh tuak na cihsak lel unla maw. Inah ka zat khat pen pawlkhat in na san theih ua le hoih, na san theih kei ua le zong, na zang leu cin maw. Inah Pasian pen i lutang hi a, i pate, i pasalte zong pen i lutang ahih mah bangin ah Pasian zahtakin, i pa zahtakin, i pasal zahtakin, bang ei a, i lutang a koih in ah u theih tha in ah mate, amau i blessing khat ngah in ah ngen lehang in ah, tua pen i nuntakna sung, innkuan sungah tua khat pen om hi cih khat hong gen nuam e maw. In ah sawt mahmah ta e. In ah, tua ka lungah hong om ciangah ka papi kiangah bang ci hiam cih leh, tua dan pen gen nai lo in ah, ko amah pen nasem mun dangah pai theih ciangah phone sam, koi, thu ngen ei, thu ngen o. In ah blessing ngiat maw, zingtung hi ta leh, bangbang hi ta leh, thu ngen inla cin, bang ngen ding, nget ding na neih kei leh Pasian tung lungdam ko ding cih tawh blessing dan khat a, zingsang sim hi ta leh, nitak hi ta leh, thu ngen ngiat in ah lungdam kosak, Topa tungah pate thupha ka cihna maw, Pasian pen i lutang, pate pen i lutang, i pasal pen i lutang ahih ciangah tua thupha cih khat tua ken pen blessing dan a, tuni in ah thu ngen inla, bangbang zong thupha hong pia o, i vai teng khempeuh Topa tungah lungdam ko ni cin, tua dan a hi e. Ahi hang bang hang cih ken gen nai lo. Tua ciangah khat veivei aman hong force ken, hong comment ken cin, ken ci e, hong force mah ing, hong comment mah ing. In thu ngen inla thupha hong pia in, i vai teng khempeuh Topa tung ap ni ken ci ngiat e. In tua dan a hi in ah, tua lai-a pen bel nasep khawng ki busy mahmah, kamphen kitai kei in ah, appointment bang pen nih le thum a hun pen toi mahmah e. Tua dan a Pasian tung ka hun ka vai teng ap a thu ka nget ciangah ka vai teng khempeuh pen senpi deuhdeuh lamdang mahmah e. Appointment bang kigak kei, hun nei lo kei, a hiang tua dana Pasian tungah ki-apa blessing hong piak cianga ka vai teng pen tang kei e. Tua le tua khit kha nih kha thum cianga ken ama kiang bang ci ka hiam cih leh, nidanga kong force ahi zong, kong comment ahi zong inah, tua dana Topa tungah mate, thu nong ngetsaka blessing nong piak pen ka nasepna ah mai mapai daupai in ka vai teng khempeuh a senpi hi cinah, tua pen ama tungah tetti pang kik in tua pen zang suak e maw. Inah ka cihnopna ah pawlkhat inah, pawlkhat ci kei ninah, Lai Siangtho sung hitaleh, i ngeina sung hitaleh a pen pate thupha, pasalte thupha, Pasian thupha om ahih cianginah na zang leucin bang a ci tam i innkuan sungah. Tua khit ciang hiteng i tun cianga pen numeiten zong rights nei ci mah e maw. Tuate i neih hanga i ngeina khat le i Pasian upna thu khat om ahih cianginah, tua khat zang leng i blessing pen Pasian kiang, i pa kiang pan, i pasal kiang pan ngah dingin a zite a tate thupha ngah bek tham lo i ma pen pai ding hi cih khat maw. Tua kei i nuntakna ka zat khat tua ong gen nuam ing. Tua khit ciang a dang khat pen short speech ahi khak a leh, hih tengah bel no sia hoih nono, sia limci hong pai in maw. Inah kei a ka thugen pen no a ding zong cihtak kei kha mah inteh, a hianga ei hih tengah a om omte ci mai ni maw, khat le khat kithei e maw. Inah nasepna ah ahi zong, nupa kikal ah ahi zong, i nuntakna sungah no zong za ding, no zong thei ding, a koikoi ah en lehang nupa sung pen a senpi lo tam e maw. Kitawng ahi zonginah tua ci tua ci cih zong i yatkuet sungah zong om e maw, i yatkuet cih ciangah i khua sungah e maw. Tua i ciangah khat veivei numeite ahi zong pasalte ahi zonginah, bangci dia kong thum nopah mite kiang i kigen cianga, gentehna in kei i khansa chet sia ci cin tung ka gen a le aman mi tung na gen leh tua pen aw amaute pen a tua ci hi a, a innkuan uh cin i thu hong kithei lele. Tua sang na khansa chet uh pen Pasian kiangah lungsim kitam liangin, bang hei a ta, ko khia lehang Pasian hong huh thei hi zaw e maw. Tua khit cianga nupa kikal pen kicimtak thei e maw. Tua i ciang i nuntak sungah khat le khat i kidop ding maw. Numeiten zong pen a taingta khat ciang pen, i pasalte i itna tawh, Pasian i zahtakna tawh, i kiletthatna, i kamciamna teng tawh ti khan kei e maw. Hong thuakthuak, hong thuakthuak inah khatvei ciangah hong thuak zo nawn lo inah keng no hong ci le pen man hiau, a feeling a khansa chet uh khawl e maw. Tua i ciangah numeite inah hong lungduai a hong hih laitak i kitawngtawng phial zongah i telsiam ding. Tua mah bangah numeite in zong i theih dingah pasalte zong tua dana, bangci a turn me off ci e, Mangte mete. Amah a feeling ahi zong a bang khempeuh pen off thei e. I pasalte in hong it hong ngai kei, hong lo lai kei, i gamtat khempeuh ah hong lo lai inah tua pen amau deihna banga i tat kei a, i hehsaksak a le amau zong ni khat ni cianga hong full stop thei, a khansa chet uh bei thei e. Tua cianga i innkuan sung pen hong kitam kham mang maw. Tua cianga ei nih i khansa chet pen ene, aha, hi tua ci cio, tua ci, a numei in zong tua ci, ei man mah a hiang kuan thuak, i taten thuak e maw, bangzah ta hehpih huai, nupa kikhen cih khawng, nupa tattata om cih khawng e, a taten thuak e. Tua ciang numeite US gamah numei rights cih khawng tawh kiphasak se dah un, kei numei hi mah ing maw. A hiang numei lakah hong pang khol lo e. Pawlkhat inah ei kamphenah i taitai cianga numei lak khawng a pang ding sanah ei hong kihta e. Bang hang hiam ken ci den e, nupa kitawng dingin zum kitun leh, hei, ni meimau tua pi dawh va ho inla va nih nai ung, zumah ten kei uh. Inah gelo nih nai lo sin, a taya suai ahih cianga zum pai kei leh a case pen automatic a withdraw ahih cianginah ci dana ken nih nai e. Bang hang hiam ci leh ken ci e, no na mai uh zum lo maw? No na nupa na kiten dinga kua na hong tensak? Ni no yaihpi dawh peisa dah la na i na kingaih uh a na kiten hi ven maw? Nupa kitawng thei mah e. Na gam uah i gamah i kitawngtawng ve. Zum khawngah kihawi khat lo e maw? E thuak e. A hiang pasalten zong i theih ding kisam e maw? Zu khawng ne, sa khawng ne, i vuak valval khawng. Mihing nuntakna hi lo e. Tua pen dena ka cih dana i numeite nong thuak zo kei le maw, a lungsim uh khawl ziau e, a khansa cit a feeling uh khawl ziau e. No a ding pen ong en le etvet nawn lo. Numeite khansa cit maw. Tua dan khat pen pasalte ni theih ding sam. Tua cianga numeite bekin ah rights nei na kisak uh a le maw, hi vet lo. Pasalten zong rights nei ahi maw. I kikhen leh tate khawng no bekin ngah ding kisa lo ding. Pasalten zong a ngah thei lua. Ong fight nuam taktak le pasalten zong men rights nei a ve. No women te bekin a rights a nei hi lo maw. Eite bekin a nei hi lo. Pasalten zong a nei. Tua ka cih ciang pasalte na kiphasak ding, numeite simmawh ding cihna hi tuan lo maw. Dena ka cihna sawt sapit ahih leh ong maisak un maw. Hinah i theih ding bang hanga tua ong gen ka hiam cih leh, tapidaw hi napi hanginah in itna hi ve Pasian, i biak Pasian pen a bulphuhpi pen itna, nang le nang na ki-it mah bangin mi it in, na zi na ta, na tate bang na si na sa hi lai. Ei i senpi loh ciangah i taten thuak e mate. Tua hi cianga hih i nupa i kitensa pen itna Pasian kiang pana itna cih tawh hih le hang na khempeuh a kimaisak thei e maw. Tua inah bangbang ahi zonginah ka thugen a tukal leng maisak unla. Kei i motto lian bel, "Be still and know that I am God." Om hithiat unla Pasian ka hihna thei un ci. Haksatna, gentheihna na tuak zonginah Pasian mah muang tiuteu ding maw. Tua ciang nupa khat i hawi khat a le zong pen bel, aw, kuan thuak ding. Nang i seih khansa chet pen nang na thuak bek hi lo. Dasa khan pen na tate, amau lungsim natna nei. Tua hi ciang tuna pen hih bangci dia American maw, tua society ah en le hang pen Pasian thu um pen kitawm e, ei bang pen i tate Pasian thu ah makaih theih hoih mahmah maw. Ahi hang amau i a sangah a pat uh in cin pen bangci pen thei lo e. Tua pen i tate, i nu le i pate hong etteh tawntung ahih cianga tua pen nu le pate i kidop ding, i itna tawh mawhna i kimaisak ding maw. Tua khit ciang khat lai-ah nidang lai bangmah hi lo hi ve maw. Hih khawng i tun ciang mawtaw khawng nei valval kei, inn hoih khawng kidem ziahziah, mawtaw hoih khawng kidem ziahziah, nei ziahziah e maw. Ahi hang tua na neihte tunin kei khat tawh ong teti pangpak leng, nunga mun ningkuma khualzin e. Ei hih khawngah i khua hi le pen mawtaw hawl valval kei. Khua tengah khual i va zin cianga ong zin dawn ding om kei leh laingka tuang inah ka vak nopna teng uh vak e. Diganeh nang mawtaw nei mah teh, den ciang khual na zinna le na khualzinna, na mawtaw na neih kei leh lamsiau ding maw, ahih kei leh laika tuang ding maw, nang bo ah pen tua hi ziau lel. Tua hi cianga nang i paisai muh na hun neih pen now, tua hun bek paing. The past a beisa pen la kik thei lo. Seikui in thei bek la kik thei lo. Ahi hang the future, future pen ngah nai lo, nei nai lo nai ve. Tu laitaka na neih sunga bang hih ding, a hoih pen i sep pen ding. Innkuan sunga ding maw, i pawlpi sunga ding maw, bang maw, now tu hun bek en pai e maw. Tua hi cianga innkuan sunga itna tawh innkuante, zite, tate, lawm le gualte itna tawh lak ding maw. Tua bek tham lo a, na pen teng khara taya i cih pen theih huai mate. Tuna hih tengah hi ta leh US gam sung khempeuh ah sihna in ahi zong manna in pen a tet a yue paincha lo ahi ve. Nang u zawteh, nang nau zawteh hong ci vet lo. No zong za ding tu sung teng, nung sung teng ci mai ni maw. Khangno vive, 35, 40, 45. Mi tampi takin hong nusia e. Tua tenah ngimna a nei hia, a future tampi tak nei e. Ahi hanga tua teng ngah man maw, ngah man lo. I nuntakna pen bang ni ciang nei ding cih kithei lo e. Tua hi ciah i nuntakna sungah, i nuntak lai sung teng tu lian laitaka i kim a pamah bang teng om a, kua teng itna lak thei ding, ka minam a ding, ka innkuan a ding, ka pawlpi a ding, bang hih thei ding ka hiam cih pen maw, tua pen kisam mahmah cih sawt sapit ahi khak leng maisak unla, tua teng tawh hanna tawh ahi zong, itna tawh ahi zong kong genkhiatte a sang thei dingin Topa na thakin thupha hong pia ta hen. Lungdam.